Hiba mübünyi arangcheh nengdang Abüdongba khyang anengse jüre. Ihsa youthpla Christian Home Week thapcheh achangkauba la yutsürüti nyüpa müipi yang Khrista müi salam chomüchire. Ihsa nyükhi ayung tare khüdulanü shomang tashila yutsürüti kukhi müipila youthplanü müthehchaba thapchehti kyo anyüzehlang müipi dangkhidangnangba azengtacho khiba ko Tsingrangba mübüba nohlümti kyonü kukhiti adrong amüwanung ko ko longtire. Ihsa hiba youthpla Christian Home Week achangkauba thapcheh la chonü liba yunü tsü müchang akhüm khümu. Ko hiba yunü la trotanung nengdang chonü liba azengtacho ihnü ta khimüchire. Akhudiba Corinthian 12 arüh 14 lanü mükya. Tunüo füpüm tsü lula khüdudu müthri ta adrongnü kang lile. Achingnü ih akheh mah, hütsüeko ih afüla müzehpü yokhang, hütsü yochonü abi afüla müzehpü mühle. Ko nangkunü ih anütse mah, ih afüla müzehpü yokhang, hütsü yochonü abi afüla müzehpü mühle. Füpüm shanü nütse thsakhang tunü yuchinung, ko nangku tu thsakhang tunü hümnung. Ta hiroh-i tsü Tsingrangba-nü abinü khyünyüchoroh-i afüla lula papa yobacho. Apüm tsü lula khüdudu thsakhang afü mülinung. Hütsüroh-i lula adrong ta afü khüdudu. Hiba hi Tsingrangba amüsa yu lile. Hiba Korinthrü yangdiba-i tsü Paul bekhyah la alirü ateking ko amüdhe yangdi khüdu lichoba lile. Paul missionary sitse anyüpiu wüde hiba alirü ateking ko aningkong yangdi Korinth hila abi aching mütrarangcho. Abi hiba yangdiba la aching mütrarangnü chonu 18 tashi mungcho, hütsü kang khüduba chonu thüro lile. Abi chonu 18 tashi mungde abi tu mükyo yapümcho mah ta abinü Khrista yusi atsa sobonü hiba yangdiba la Khrista amüsa lithro khüdu thricheh jücho. Khrista amüsa lithro khüdu thricheh yoba jüba abi thalinü hiba yangdiba pehjüba Ephesus, Jerusalem, Antioch ko Galatia yangditi ho thingnung nengdang abi shemüsunü tsicho. Ta abinü hiba Korinthrü yangdi la tsüba lithro pehjüba tsiba tunya mülinü yutsirü aning khole ko liba Korinth lithro lanü watra khüdu tranü Paul yang rochicho. Hütsüba watra la yutsirünü traba tsü nünü pehtsiba khangla hiba Korinthrü lithro la yupeh charung adrong chüro lile konü tra müdhechicho. Ko hütsüba yupeh charung yuchide Paul lasih king khütang mülingnü lümcho. Hütsüeko abi müsinü mürangnü abinü riwürü atoba, an apostolic guide konü hiba azengtacho First Corinth ko Second Corinth tsü trachoba lile. Khode Paul-nü hiba Korinth yangdi la akhu aching mütrarangcho, hiba Korinth yangdi tsü yathri mübürü ko singlungrü mübürünü chingnü licho. Ta abi chonu 18 mungde abinü khode Khrista yusi atsa sobocho, nyitsarü adrong lasih king thsa mülanü Khrista yang himülanü rocho. Hütsüeko hütsü Khrista yang himüla rocho amüdhe tsü Paul-nü lithro khüdu thricheh yoba jücho. Ta Paul hütsüba lithro lanü mütracheh tsiba khangla hiri yathri mübüba lanü himülanü roba nyitsarüti tsü arühnü Khrista la khyücho ko ko thsarübai, lithro la thricheh ko ko yorübai. Tangi arüh lili ko arüh lasih king tsü arüh ahiba saying kangli ko lili yala rümipa rükehba licho ihsanü yuzi tsü ngure. Hiba Korinth lithro-i tsü khümüdeo chünye ihsa Nagarü, chünye ihsa Sangtamrü yutsirü lili saying kangli roh-i thsacho thsayo ko ihsanü lümtingre. Tunüo ihsa Sangtamrü lila chünye kang tsü khüdu chungko Christian niti rocho kang tsü khüdu chungrübai. Kang tsü khüdu chungko ta ihsa yo saying kangli tsü tingkang ihsa chama lili ya turünü bichinü roba chama lili ya la tu tsü rükehba licho ihsanü ngure. Khode nyitsarü khüdu thsangnangnungnü thsathsanü zimong thsarü yangchinung münung tikehnung. Nyitsarü khürü füla müdhe chingkha thsathsanü jaduwala miyarü ritsarü Hindu Musalmanrü black magic bichirü yang wünü kuthsi adrong thobe nyükhepenü hiri ritsarü amükheu khangla shangchinü rüchicho. Nyitsarü khüdu afü mütsa khangla thsathsanü shaka lasihba, hana lasihba, thsaza lasihba, misü lasihba nguchi nguchire. Shaka shanü ihsa akyangba ngunung kyo. Hana shanü ihsa akyangba ngunung kyo. Tsaza sha ko misü shanü ihsa akangcheh tsü lichochehnung kyonü ihsa saying kang li nguchiba. Ta ihsanü lümkehnungba khüdu tsü akyangba, alichehba, tsara ko wara lüpcholanü kohchehba tsü Khrista shükunü tu lichehchanungba lile. Khrista shükunü tu kohchehnungba, kyangchachehba tase tsü Khrista chah la lile. Amünyinü rükonü liba sü lichehnungba tsü Khrista chah du tase lirübai. Tsüeko, yutsirü sü Khrista chah liro. Sünü Khrista chah yutsiro, arüh yutsi Khrista jingte sü yobaro. Arüh nengdang tu atranung licho. Arüh nengdang tu alümkhanung licho. Azengtacho yang thali hi mülade. Hiba Paul-nü Korinth lithro pehjü tsiba khangla yube charong adrong charocho. Ihsanü azengtacho ayung la ngure. Akhudiba ko anyüba Korinth la. Tanye hiri yube charong adrong charocho yolanü. Hiba akhi 12, the 12th chapter of Corinth. Hila problem. Yube charong charoba hi sü khütang atungte yube charong khüdu charocho. Paul-nü apostolic guide. Riwürü atoba khüdu thrachoba ngure. Hiba Korinth la Paul-nü Christian yutsirü kangsohnü lithro thrichehchako. Tanye hiri nyitsarüti ya thri müpapa saying kang lila rochoba kunü arüh lili ya hiba la rümeba tsü tu thsacho khangla hiri yutsirütinü lithro khüdu thsanü, ihsa yorütaba, ihsa kheh mütsarütaba, ihsa kheh sharütaba, yutsi khüdu, lasih kingnü tingke khüdu thsaba, ihsa lithro atümung yorüta sütinü, amülung shanü, müchangnü tu kohchehcho, ba hütsü lümnung müli, hiri Korinth la yutsirütinü, amichah anguba external things, nütsenü nguba ko amichah korola arüh müsichonung dikehcho. Hütsüba amichah nguba la müsichoba tsü to. Hiri yutsirütinü nengse nengkong, tase, pümji, position, power, glory. Ko sücha tuji yekero tsüla arühnü nütsechonung, arüh müsichonung dikehcho. Ihsa yorütaba tu kohchehchoba yonung müli, nühnü tu kohcho, ihnü tu kohcho, ih tu pümji la pümro ko nü tu pümji la pümro, arüh khata la totanung dikehcho. Hiba nyitsarünü la abi la münguchehchi yakile. Hütsüeko abi adiuwe. Khürünü yore, abi la aronung nengdang abinü choyoba, nguba choyoba atümung shita thsare abi adiuwe. Abi chah akyangchaba tase kehle, hütsüeko abi tase adiuwe. Hiba nyitsarü yutsirünü la tisü, anmüla yuchoba, speaking in tongue. Tsingrangbarü ninglangrü yuchoba tsü tase lile hütsüeko abi adiuwe. Hiri khata la hitari kyoba pümji, nengse nengkong arüh compare thsanung dikehcho, who is bigger? Sü adiuo, sü chiya adiu kero, sü chah tase adiuo, sünü adrong nguchichehnung koroba hitari totanungba arüh chah dikehnung, arüh chah hütsüba saying kang li tsü ronung dikehcho. Ko, sürü chah hütsüba münguchehba, choyoba, nguba, mülenü choba, akyangba tase mükehro, arüh la lower position. Hiri la arüh chah tuji ye mükeh hütsüeko, achingthriba. Hiri hi worthless, amii müliba yutsirü khütoi ko arüh khata la kitanung dikehcho, totanung. Lithro khüdula khode mükeh mükhuta division achangsa chüroro hütsüba tsü lithro achangnyang adikeh tsü hütsüba lile. Khüiba lithro la totaba, khüiba lithro la rutaba liro hütsüba tsü lithro süba adikeh chingrang tsü hütsüba lile. Ko khode hütsüba lithro tsüta dikehro tsütari lithro te tsü achangnang lithro ko tsire. A sick church. Ko hütsüba dikehba tsü lithro changnangnung dikehba tsü hütsü lile. Khode lithro khüdu changnangro Tsingrangba lungrinung dikehre. Ko Tsingrangba lungriba lithro khüdu khodesü müzikehnung. Tsingrangba lungrisohba lithro khüdu khodesü bekhu mübünung. Parü chingki müyuchin müifanung. Ko hiba lithro Tsingrangba lungriba lithro khüdula yutsirüti khodesü amüwa ko akünyang la ba chikhüde mülinung. Hütsüba lithro la yangpirüro dangkhidangnangcho Tsingrangba-nü lalingnung, Tsingrangba-nü müwajünung. Ta arüh parü khiu la amüwa mülinung. Tunüo arüh khata la müchangnü kehtako nguchiba, müchangnü kheh sharitako nguchiba, lasih king yutsi khüdu thsaba nü tingkeh khüdu thsaba tsüba mühle. Arüh khata la yube charung mükeh mükhuta ko rosataba lile. Hütsüeko khode Korinth lithro la Hütsüba tsü tsangnang tsü lile, lithro tsangnang le ko Paul nü yuchicho, Paul khütang longrinung dikehcho, abi khütang müsi mükyangnung dikehcho. Hütsüeko Paul nü azengtacho la nyitsarü füpüm khüdula lula bichinü, azengtacho la ataza thsa bichinü, hiri Korinthrü te donung dikehchoba ihsa azengtacho la ngure. Nyitsarü füpüm khüdula lula alang papa lile. Ko lula nü tsü nü ha nang kya atümung tsü khütang important. Hütsüeko hiri atümung every part. Achangsa lula hiri atümung tsü jingring chanung. Hiri atümung khyang hechinung. Hiri atümung khichinungba tsü khütang atong de lile. Athanü, aching de. I atha ko nü la aching, alila tsü, ali song song thram tsire ko, nü aching la atong de mah. I atha du tsü important ne pü aching nü yonung dikeh khang khüta thsanung. Apenü amipong te, nü amipong thsacho lanü, i ape hinü tsunung thsa kangre. Hütsüeko nü amipong hi mülichore nü, khütoi thsapü yonung tsü tulang mühle. Amipong nü ngachinü, khang, i amipong hinü nü ape tsü kyasohrü khangla. I amipong hi münguchipehnung ko müshirang nü, amipong tsü khangti pehchore nü. Tu atsu ayung mütsanung tsü, nyitsarü amila, tu müza turü tsü, amükhonü achakyonü kungranü kungsenü, mükuse arülungrü du kang thrachehba sanungba lile. Lithro khüdula, ato ta tsü likhang, müke mükhu ta tsü likhang, khüta lithro zikehchin. I atiu ekhang, i atiu, i asithsaba ekhang, i asithsaba epü, atring hitaba lithro tsü tsinung mükap khangla, khüta lithro tsü bekhu tsinung. Lithro khüdu, alümching tsü tunü ngusohro. Lithro khüdu anmüla kihtanü müi mütsamta tsiba tsü tu khunü ngusohro. Johan 13, 35 la hita yore. Jisu-nü yocho, nührü khatala müita lichoko, nührü I mono epü, nyitsarü apümnü müdhenung. Nyitsarü apümnü nü I mono epü müdhenung. Tuepü azengtacho la, amüi, amüi, amüi nengdang du yaro. Why the scripture talks so much about love, love and love? Azengtacho la müita, love and love, tuepü yoro. Tunüo, hiba amüi khunü tu, ihsa müchangsohnungba tase tsü rorüba lile. Hiba amüi khunü tu kihtasohba tase tsü rorüba lile. Müchangba tu, kihtaba tu, sako kih mütsüritaba tu, amünyi khata tsü kohchehnungba lile. Nyitsarü khüdu ihnü longtire, akheh ko sabiba, ila akheh ko sako künyangrepü mürüchichehnung thsai. Müyochehnung thsai. Mahkhang I ching ko sabeko, I ching I ko sachonü I khütang künyangre. I kheh la mütsa kih chürochonü, I fü la kih chürochonü, hiba hi tsü I khütang künyangrepü, afü lula la mütsa aching kihrü ko saba, afü la mütsa arangcheh kih thibiba, künyang mülichehnung thsai ko ihnü longtire. Lithro khüdu tsü hütsü kyonü lile. Lithro khüdu la ihsa atümung yutsirüti yorütapü, müchangritapü du tsü lithro khüdu tsü tase tsire. Yutsirü khüdu sohcho khang hütsü ihsa akheh ko sacho, afü la kih chüropü, to thsanü müka müranü, longrinü, thsa licho kyole. Yutsirüti khüdu chongcha khang, mürü mürang khang, hütsü lithro chongcha, mürü mürangrüba lile. Ko lithro mürü mürangba tsü, lithro chongchaba tsü, mütsingnü hütsüba du tsü khenyerüba lile. Ko sabinung, ro sabinung, müka mürasohnung, to thsasohnung, longrisohnung, hütsü amünyinü khenyeba, khürayo checheba Satan rü amükheu uza thsa tsü hütsüla lile. Tunüo, müchangba tu tase aziu. Ko khode müchang linunü, müchangnü liba kihtanü liba lithro, mütsingnü khodesü mükohchehnung. Tunüo müchangnü kihtanü liba lithro la Tsingrangba lire. Ko Tsingrangba ihsa yola likhang, Tsingrangba liba lithro, anmü liba lithro, tu amünyinü khürayo chechehnung, tunü kohchehsohnung. Lüpcho bekhu tsinung, amüwa ngunung ko kohcheh tsinungba lile. Hütsüeko ihsa yutsirüti atümung kihtanung. Mülung müshala kihtanung. Lithro la kihtanung. Kukhi la kihtanung. Ko ihsa müchangriba amünyi khata tsü kohcheh tsinung konü. Hiba azengtacho konü. Ihsa nyüpa müibide chehchore. Tsingrangba-nü müwajüng.